telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ne'e nian. Atentadu iha Afeganistaun hamate ema na'in hitu no na'in 15 kanek. Estadus Unidus Amérika no NATO prontu halo negosiasaun dame ho grupu Taliban. Barack Obama no Nicolás Maduro apresia susesu Fransa nian iha Kopa Mundiál. Ita ho primeira notísia. Atentadu suisida besik eskritóriu governu iha sidade Kabul, Afeganistaun, hamate ema na'in hitu no na'in 15 kanek. Informasaun husi autoridade Afeganistaun katak, ema hirak ne'ebé mate no kanek maioria funsionáriu ne'ebé foin sai husi servisu. Atake ne'e konsidera nu'udar atake ne'ebé foun, hafoin durante semana rua mosu atentadu suisida ba sidade prinsipál Afeganistaun, hanesan Jalalabad no seluk tan. Parte seguransa Afeganistaun deskonfia katak atake ne'e halo husi ema ne'ebé la iha responsabilidade hodi hamate sidadaun sivíl iha kapitál Kabul. To'o agora seidauk iha grupu ruma ne'ebé deklara hodi responsabiliza ba atentadu ne'e. Hafoin mosu atentadu, polísia no militár to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi asegura sidadaun sivíl. Komunidade balun ne'ebé hela iha foho sente trauma, tanba ne'e sira deside la'o husi foho ba sidade hodi buka tuir membru família ne'ebé sira deskonfia sai alvu ba atentadu ne'e. Ha'u mai iha ne'e hodi buka tuir ha'u-nia oan, ha'u-nia laran susar loos. Ha'u bá to'o ospitál maibé ha'u la hetan nia iha ne'ebá. Ha'u tenta kontaktu husi telefone, maibé nia telemovel mate. تلفنم جواب نمی‌ده، ما خودم پریشان هستیم. Antes ne'e iha semana kotuk, ONU relata númeru vítima mortál husi konflitu sivíl ne'ebé akontese iha kapitál Kabul atinje pursentu 22. Iha fulan kotuk, Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani konkorda halo sesar-fogu ho Taliban hodi selebra loron Idul Fitri. Maibé, atuál xefe Estadu ne'e kontinua repete oferta negosiasaun dame ho grupu Taliban. Nia otimista katak kontaktu dame ne'e sei implementa. Maske ne'e, grupu Taliban akuza governu Ashraf Ghani ne'ebé hetan apoiu husi nasaun osidentál hanesan ilejítimu. Grupu ne'e mós lakohi halo akordu dame ho governu, se wainhira tropas internasionál seidauk sai husi territóriu Afeganistaun. Migrante atus resin ne'ebé blokeia husi Itália, ikus mai hetan oportunidade fila fali hodi tun iha Portu Pozu Sisília. Polísia Fiskál Itália fó lisensa ba ró rua ne'ebé opera husi Ajénsia Fronteira Uniaun Europeia ne'ebé kaer imigrantes 450, maibé autoridade Itália la fó permisaun hodi dezembarka iha Portu Itália. Primeiru-Ministru Itália Giuseppe Conte halo pedidu ida hodi hateten sira sei simu migrante sira-ne'e se wainhira Alemaña, Fransa no Malta kompromete hodi simu mós migrantes 150 husi ró rua ne'e. Conte publika iha média sosiál Twitter hateten, España no Portugal halo ona kompromisu atu simu rekerente azilu hamutuk 50. Nune'e mós Ministru Interiór Itália, nu'udar xefe Liga Estrema Direita Itália, Matteo Salvini, halo ona kampaña altu nivel hodi la permite ró resgate umanitáriu dezembarka iha Portu Itália. Líder forsa Estadus Unidus Amérika no NATO iha Afeganistaun prontu halo negosiasaun dame ho grupu Taliban. Autokonfiansa ne'e hato'o husi komandante militár Estadus Unidus no NATO iha Afeganistaun, bainhira halo diálogu ho autoridade Afeganistaun no mós autoridade tribais. Jenerál norte-amerikanu ne'ebé lidera Forsa Armada Estadus Unidus no NATO iha Afeganistaun dezde tinan 2016 hateten, ideia ne'e hodi haforsa planu husi Sekretáriu Estranjeiru Estadus Unidus ne'ebé iha semana kotuk promete atu apoiu Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani hodi inisia negosiasoens pás ho Taliban. And our Secretary of State, Mr. Pompeo, Ami-nia Sekretáriu Estadu, Señór Pompeo, hateten katak ami Estadus Unidus prontu hodi konversa ho Taliban no mós hodi diskute papél forsa internasionál. The role of international forces. Líder ezérsitu ne'e iha esperansa katak grupu Taliban sei simu proposta ne'e. And we hope that they realize this and that this will Ami hein katak sira sei simu ida-ne'e atu nune'e ajuda avansa prosesu pás. Move the peace process forward. Maske nune'e, grupu Taliban deklara ona katak sira rejeita proposta negosiasaun pás ho governu Afeganistaun. Grupu islámiku ne'e akuza governasaun Ashraf Ghani ilejítimu, tanba hetan apoiu husi osidentál. Komunidade Ekuadór uza ai-funan roza 1500 hodi harii pirámide. Objetivu husi eventu ne'e atu halo rekorde mundiál iha livru Guinness World Records. Komunidade Peru iha sidade Pedro Moncayo harii pirámide ida ho naruk metru 1100, kuadradus 3608, no todan tonelada 30. Prosesu konstrusaun pirámide ne'e hetan inspirasaun husi pirámide antigu iha Jardín Arkeolójiku parte norte kapitál Quito. Tuir dezeñadora ba eventu refere haktuir katak sira la iha dadus konkreta ba orsamentu ne'ebé gastu hodi harii pirámide ne'e. Es incalculable, es incalculable, porque aquí en rosas. Ami la kalkula kusta ba investimentu ai-funan rozas. Produtores iha ne'e investe kuaze dolar amerikanu 500000 ba ai-funan rozas, estrutura no traballadór. Projetu ida-ne'e gasta besik dolar millaun 600 to'o 700 ba produtór ai-funan rozas iha Ekuadór. Ita seidauk kalkula osan ne'ebé mak gasta iha Más o menos estranjeiru. Podemos hacer una relación, ¿cuánto costaría esto fuera? Nune'e mós tuir autoridade sidade Pedro Moncayo hateten, prosesu atu hetan ai-funan rozas ne'e lori tempu naruk, tanba sira hakiak ai-funan ne'e durante tinan 30. Vamos más de 30 años en la producción de flores y no le hemos sabido aprovechar. Ami prodús ona ai-funan rozas durante tinan 30, no ami la hatene oinsá atu promove área ai-funan ida-ne'e ba pozisaun merkadu ne'ebé mak di'ak. Maibé iha Ekuadór área ida hanesan ne'e la iha. Ami brani no hanoin katak ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak hodi hatudu ba mundu atu vizita Ekuadór no Pedro Moncayo, fatin ne'ebé prodús ai-funan rozas di'ak liu iha mundu, tanba ne'e ideia ida-ne'e mosu. Ecuador y a Pedro Moncayo, donde se producen las mejores rosas del mundo. Así nació la idea. Maske nune'e, ekipa inspesaun husi Guinness World Records seidauk anunsia rezultadu ba konstrusaun pirámide ne'e. Komisaun organizadora kalkula katak konstrusaun pirámide ne'e gastu ai-funan rozas hamutuk 500000. Objetivu husi konstrusaun pirámide ne'e atu halakon rekorde atuál ne'ebé sei lidera husi Alemaña, tanba iha tinan 2005 sira harii pirámide ida iha sidade Frankfurt ne'ebé gasta ai-funan rozas hamutuk 1170. Forsa Mariña Méxiku no Estadus Unidus Amérika realiza treinamentu konjuntu iha sidade Súl Kalifórnia. Maske iha hanoin diferente husi Prezidente Estadus Unidus Amérika kona-ba fronteira marítima entre Estadus Unidus ho Méxiku, maibé Forsa Mariña Estadus Unidus ho Méxiku realiza treinamentu konjuntu ne'ebé hanaran RIMPAC iha sidade Súl Kalifórnia. Treinamentu ne'e importante tebes ba kualkér situasaun polítika interna entre nasaun, no importante tebes atu konstrui ho parseiru fleksivel ho ita-nia aliadu sira hodi bele impede agresaun sira. So that we can deter and defeat aggression should it arise. Treinamentu ne'e hanesan ezersísiu konjunta iha Pasífiku ne'ebé envolve husi grupu operasaun militár hamutuk 26. Komandante ezersísiu konjunta hateten iha treinamentu ne'e importante tebes hodi nune'e bele kria parseria fleksibilidade ho aliadu. We've been able to distill the last Durante tinan 18 nia laran, ami konsege hatudu esperiénsia operasionál iha ambiente treinamentu, no aumenta komplisidade atu husu apoiu husi forsa joven hodi nune'e bele aumenta sira-nia kapasidade. Kosar no kanek bele kurativu, la'ós obriga atu hasoru inimigu, maske saida mak sira halo iha kampu batalla. The injuries may be simulated, but they're forced to deal with and cope with a Objetivu seluk husi treinamentu konjunta ne'e atu kria relasaun di'ak entre militár ho nasaun terseiru mundu, tanba iha nasaun hirak-ne'e nakonu ho merkadu, animál, sinál tránzitu, inkluindu populasaun. Estaba hablando de las Ko'alia kona-ba sansaun sira husi diferente nasaun, ha'u hanoin la importa sansaun ba vida militár, tanba ami hotu maun-alin. Hanesan ami mai halo treinamentu hamutuk hodi aumenta ami-nia kapasidade. Precisamente para eso, para ser mejores juntos. Iha fatin hanesan, komandante pelotaun husi Estadus Unidus hateten, halo treinamentu iha ne'e no sei iha buat barak mak presiza atu halo di'ak liután. Liuhusi treinamentu ne'e bele aumenta konfiansa ba Forsa Mariña hodi bele hatudu sira-nia kapasidade. Jerasaun asufuik iha Méxiku no Estadus Unidus komesa menus ba daudaun. Tanba ne'e bolu atensaun ba funsionáriu Jardín Zoolójiku Méxiku atu halo konservasaun. Informasaun husi diretora Jardín Zoolójiku Méxiku hateten, tuir kalkulasaun asu fuik Méxiku hamutuk 367, ne'ebé ofisialmente koñesida hanesan Canis lupus baileyi, kuaze atu lakon. Diretora ne'e haforsa tan katak iha tinan 1989, lopu kuaze 150 mak hakiak iha Jardín Zoolójiku Méxiku, liuhusi programa konservasaun Estadus Unidus ho Méxiku. Estimamos que existen en la actualidad 300 Liuhusi enkontru ba programa konservasaun asu-fuik Méxiku iha Chicago, Estadus Unidus, no saida mak akontese ho asu-fuik ne'ebé tau ona iha Jardín Zoolójiku no sentru konservasaun hotu iha Méxiku no Estadus Unidus, no sei diskute mós kona-ba jerasaun husi asu-fuik. La población. Es la reunión binacional de este programa de conservación. Ami kalkula asu-fuik Méxiku kuaze 367 ne'ebé sirkula iha Estadus Unidus no Méxiku. Tanba ne'e, espésie iha nasaun rua ne'e la'o bá-mai. Espésie ne'e la koñese fronteira. Molok ne'e Jardín Zoolójiku rekolla ona asu-fuik hamutuk 367. Estos lobeznos y también los de la camada pasada. Relasiona ho kestaun ne'e, espesialista Jardín Zoolójiku realiza reuniaun iha Estadus Unidus hodi buka solusaun atu konserva asu-fuik iha rejiaun Méxiku no Estadus Unidus Amérika. Espésie asu-fuik Méxiku tama ba faze estinsaun kauza husi lakon habitat no atitude ema nian hodi oho no kaer animál refere. Peskadór iha Chile halo rekuperasaun ba ikan salmaun ne'ebé halai sai husi fatin hakiak ikan. Governu Chile hateten, peskadór iha Chile halo rekuperasaun ba ikan salmaun rihun resin ne'ebé sai husi fatin hakiak ikan tanba impaktu husi inundasaun. Ne'e milagre Na'i Maromak nian. Milagre ne'ebé ema hotu simu iha momentu ema hotu la iha osan. No sira presiza milagre ne'e. Esa platita, porque a lo mejor le hace falta a él. Konsumidór ikan salmaun haktuir katak ikan salmaun iha Chile presu la tuir estandarte tanba vendedór fa'an ikan refere ho folin ne'ebé la hanesan. Hay un montón de gente que está aprovechando. Ha'u sosa ikan salmaun rua ho folin dolar amerikanu 15. Iha Puerto Montt bele sosa ikan salmaun ho folin dolar amerikanu 12 to'o 13. 10.000 pesos los 3 kilos aproximadamente de las dos truchas. Autoridade médika iha Chile mós halo tratamentu ba ikan salmaun hanesan fó injesaun antibiótika. Tanba ne'e, bandu atu konsumidór ikan salmaun labele konsumu tanba sei fó risku ba saúde. La carne, si fuera consumida esta carne, estos salmones, tiene altas dosis de antibióticos, ya como le Prinsipalmente iha risku ba ita ema nia saúde, liuhusi han ikan salmaun ne'ebé iha antibiótika ho persentajen boot. Hanesan ha'u hateten, molok ne'e la hein prosesa to'o halakon antibiótiku iha ikan, nivel antibiótika iha ikan salmaun iha posibilidade boot kontamina ho ita ema nia isin-lolon wainhira ita han. Ne'e hanesan problema ida ne'ebé ema iha mundu hasoru, rezisténsia ita ema nian hasoru antibiótiku iha ikan salmaun. Hanesan fenómenu ida ne'ebé envolve baktéria. Ok, y es un problema hoy en día de salud pública mundial. Governu Chile fó tempu durante loron 30 ba empreza refere hodi buka tuir ikan salmaun ne'ebé bee lori sai husi fatin hakiak ikan. Nune'e mós, Governu Chile fó tempu durante loron 10 ba empreza hodi esplika kauza husi ikan salmaun ne'ebé halai sai husi fatin hakiak ikan. Nosotros estamos muy coordinados con la Autoridad Sanitaria, Carabineros, la Armada. Ami halo koordenasaun ho autoridade sanitáriu no polísia, inklui funsionáriu husi Servisu Nasionál Peska no Agrikultura, inklui mós empreza, hodi realiza operasaun pursentu 100 ba ikan salmaun, se lae mak sira sei lakon sira-nia lisensa. Si no tienen el riesgo de perder la concesión. Empreza Mariña sei selu multa ho valór dolar amerikanu 220.000, hodi halo renovasaun ba nia lisensa operasaun ikan salmaun iha sentru Punta Redonda. Polísia Indonézia tiru mate suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia militante husi grupu islámiku. Polísia Indonézia informa katak Autoridade Antiterrorista Indonézia tiru mate suspeitu na'in-tolu husi militante islámiku iha sidade Yogyakarta, provínsia Jawa Sentral. Malam ini sudah diamankan. Ami kaer ema na'in-tolu kalan ne'e, sira na'in-tolu mate hotu. Ami julga sira envolve iha sira na'in-lima ne'ebé ami kaer molok ne'e. Ami sei detein karik mosu persegisaun ruma. Tanba sira ameasa ofisiál seguransa nian, ami foti medida ne'ebé adekuada. Itu pengembangan dari lima orang yang sudah ditangkap beberapa hari yang lalu. Iha fatin akontesimentu, portavós polísia Muhammad Iqbal relata katak foti medida ne'ebé adekuadu ho situasaun relasiona ho suspeitu sira ameasa hasoru polísia no unidade ofisiál elite tiru mate suspeitu durante suspeitu sira uza arma branka no arma fogu atake hasoru ajente polísia. Iha akontesimentu ne'e rezulta ajente polísia Indonézia na'in-rua kanek iha liman, no polísia konsege prende pistola ida ho arma branka ne'ebé suspeitu sira uza hodi halo atake hasoru polísia no komunidade. Informasaun husi polísia katak suspeitu ne'ebé mate membru husi Jemaah Ansarut Daulah ne'ebé pertense ba grupu Islámiku. Iha tinan ikus ne'e, nasaun ho nia populasaun maioria musulmanu enfrenta problema boot iha Sudeste Aziátiku, no iha fulan Maiu tinan ne'e mosu bomba suisida iha sidade Surabaya no rezulta ema besik 30 mate. Polísia Peru detein eis-prezidente Tribunál Superiór Peru, Walter Ríos, relasiona ho gravasaun áudiu negosiasaun ilegál ho membru judisiáriu Peru. Eis-prezidente Tribunál Superiór iha Callao, Peru, Walter Ríos, hetan detensaun relasiona ho revelasaun ba gravasaun áudiu ne'ebé envolve nia ho ofisiál seluk iha negosiasaun ilegál ho membru judisiáriu ida iha Peru. La captura del presidente de la Corte Superior del Callao es una Detensaun ba prezidente Tribunál Rekursu hanesan reasaun di'ak husi sistema di'ak husi justisa rasik, no entantu ami fiar katak sei iha detensaun ba ema barak. Ami hein katak membru hotu husi Konsellu Nasionál no Konsellu Majistradu bele rezigna an, inklui konselleiru hotu, no sira hahú husi selesaun zero. Y que se pueda empezar un proceso de selección de cero. Iha gravasaun áudiu ne'e aprezenta dadus kona-ba konversa entre eis-prezidente superiór Peru ho emprezáriu ida kona-ba komérsiu ilegál ne'e. Tanba ne'e tribunál akuza Walter Ríos nu'udar rede ba negosiasaun ilegál. Los audios y de las denuncias implícitas que contienen. Gravasaun hotu no reklamasaun implísita sira ha'u promete katak ha'u marka prezensa iha tribunál no ha'u fiar iha tempu besik sei realiza julgamentu ho kontente ho kazu prezidente Tribunál Supremu ne'ebé sai. Del saliente presidente de la Corte Superior del Callao. Molok ne'e iha semana kotuk, Walter Ríos rezigna husi kargu nu'udar prezidente nasionál majistradu, sein kualkér rezisténsia. No tuir informasaun, sasán hotu ne'ebé pertense ba nia muda ona durante oras 72. Ema na'in-ualu mate no na'in 52 kanek hafoin akontese asidente tráfegu iha Brazíl. Polísia iha sidade Minas Gerais, Brazíl, informa katak pelumenus ema na'in-ualu mate no na'in 52 kanek iha asidente rodoviária wainhira xoke malu entre kamioneta ho autokarru. Asidente ne'e mosu tanba xoke malu entre kamioneta haat ne'ebé tula kombustivel ho autokarru ida iha sidade Belo Horizonte, kapitál Minas Gerais. Hafoin mosu asidente, ekipa bombeiru to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi fó primeiru sokorru ba vítima. Entre vítima mortál hirak-ne'e, iha ema na'in-haat mate tanba ahi han. Entretantu, ema hirak ne'ebé kanek transporta kedas ba ospitál hodi halo tratamentu. Hafoin akontesimentu, polísia to'o kedas iha fatin hodi rekolla informasaun, maibé seidauk identifika kauza husi asidente ne'e. Ministru Ekonomia Alemaun otimista ho negosiasaun gás entre Ukránia ho Rúsia. Ministru Ekonomia Alemaun otimista gás Rúsia kontinua mai iha Uniaun Europeia hodi halo negosiasaun kona-ba akordu foun ba gás ne'ebé sei realiza iha tinan 2019. But there is a window of opportunity. Ne'e lori tempu balu, maibé la iha oportunidade, tan ne'e ami la hein, maibé ami tenta aselera, tan ami fiar katak tinan ne'e oportunidade di'ak atu kria progresu ne'ebé di'ak. To make progress in substance. Relasiona ho envolvimentu Rúsia iha konflitu iha rejiaun separatista iha leste Ukránia, Uniaun Europeia dependente ba gás Rúsia hodi dezenvolve nia indústria sira. Wir gehen davon aus, dass es noch schwierige Gespräche geben werden, aber Fiar katak sei iha diskusaun ne'ebé difisil, maibé sei iha solusaun. Dass es möglich ist, zu Lösungen zu kommen. Ministru Ekonomia Alemaun no Komisáriu Enerjia Uniaun Europeia mak sai protokolu ba negosiasaun gás entre Rúsia no Ukránia. Und wenn es gelänge, zu einer Übereinkunft. Karik iha solusaun husi negosiasaun ne'e, ne'e sinál importante no ajuda no kria pás. Dynamisieren und unterstützen könnte. Ministru Ekonomia Alemaun no Komisáriu Enerjia Uniaun Europeia hein katak liuhusi negosiasaun ne'e bele iha solusaun ba negosiasaun ne'e. I'm very pleased that we are actually Realmente ha'u satisfeitu hodi hahú prosesu trilaterál ho Rúsia no Ukránia liuhusi akordu ohin nian. Tan tempu liu daudaun ona, relójiu hahú la'o daudaun, kontratu ne'e sei termina iha tinan 2019. End of the current transit contract between Russia and Ukraine is around the corner. Ukránia hanesan nasaun soberania ne'ebé molok ne'e Rúsia invade hanesan parte ida husi Uniaun Soviétika, no fiar katak papél Ukránia hodi halo transmisaun gás iha Rúsia bele fó pasu pozitivu no ajuda garantia soberania nasaun nian hodi hasoru aneksaun iha península Ukránia ba Rúsia. Parlamentu Israel realiza votasaun hodi bandu grupu eskerda balun atu labele asesu edukasaun. Parlamentu Israel aprova esbosu lei kona-ba bandu populasaun Palestina labele asesu edukasaun iha eskola Israel no ko'alia ho alunu sira iha Israel. I can promise that we're going to do whatever we can to fight against this dangerous Ha'u bele promete ita sei halo saida mak ita bele luta hasoru governasaun perigozu ne'e. Ha'u fiar katak estudante sira ne'ebé rona ami iha tinan kotuk no prinsípiu no profesór hotu ne'ebé konvida ami no kontinua halo ida-ne'e hodi apoiu ami-nia servisu, enkuantu mosu korrupsaun sei iha soldadu ne'ebé ko'alia hasoru nia. Our work, and as long as there will be an occupation, there will be soldiers who choose to speak out against it. Esbosu lei refere aprova ho votu a favór 43, no 24 vota kontra liuhusi asentu parlamentár na'in 120, ne'ebé hateten hanesan golpe ida hasoru valór fundamentál demokrátiku, hanesan liberdade ba espresaun, no esforsu governu Israel atu dezlejitimu grupu balun husi direitu umanu, inklui organizasaun naun governamentál. איפה היו האנשים? למה הם לא עמדו מנגד וצעקו לא? Kestaun kona-ba iha ne'ebé ema hotu, tansá sira hotu la para hakilar lae? Ohin ha'u-nia opiniaun kona-ba Estadu Israel, to'o ona tempu no povu Israel presiza hatete sufisiente hodi hapara parte balu husi populasaun ne'ebé antipatia ba governu. Ha'u hanoin hanesan prinsípiu iha eskola ida, hanesan edukadór ida presiza hateten hapara. Asaun ne'e prejudika demokrasia, ha'u sei la partisipa iha asaun ne'e, no ha'u sei la konkorda ho asaun ne'e. חובתי לקום ולומר, רבותיי, עד כאן, החוקים האלה הם Esbosu lei refere sai baze foun hodi haforsa podér Ministériu Edukasaun no xefe partidu relijiozu nasionalista judeu hodi ordena eskola no bandu grupu balun labele fó palestra ba alunu sira. מערכת החינוך צריכה להישאר בתוך גבולות הקונסנזוס הזה. Ne'e parte ida husi fenómenu dezlejitimasaun husi NGO sira husi eskerda, maske eskerda hanesan sujestaun ida. דמוקרטיה וחופש ביטוי, אף אחד לא סתם להם את הפה, יש להם חופש ביטוי מלא. Esbosu lei refere ho naran Reflesaun ba Silénsiu, no hanesan referénsia ida lejizlasaun Israel ne'ebé fó sasin ba durante konflitu iha Gaza. Molok ne'e, Ministériu Edukasaun Israel kritika hasoru organizasaun, inklui partidu polítiku husi parte direita seluk, ne'ebé akuza grupu balun estraga no hamonu imajen Israel iha estranjeiru no koloka funsionáriu no militár Israel iha perigu hodi prosesa ba justisa. Prezidente Tiongkok hala'o vizita ba Áfrika ho objetivu atu kontinua hametin kooperasaun ekonomia, komérsiu no relasaun bilaterál. Xina hanesan nasaun ne'ebé ho dezenvolvimentu boot iha mundu, hanesan mós ho kontinente Áfrika, ne'ebé iha nasaun barak mak ho dezenvolvimentu boot, husi tempu ba tempu nasaun hirak ne'e konsege liu. Xina ho Áfrika sempre sai amigu ne'ebé di'ak, parseiru ne'ebé di'ak, no maun-alin ne'ebé di'ak. Xina no Áfrika sempre sai komunidade ne'ebé di'ak. Antes ne'e, Prezidente Xina hala'o ona vizita dala tolu durante tinan lima ikus ne'e, ho objetivu atu kria relasaun bilaterál hodi kompartilla dezenvolvimentu entre Áfrika no Xina. Fraternidade ne'ebé iha fiar ba malu no apoiu entre Xina no Áfrika sei la muda. Objetivu fundamentál mak husi kooperasaun ne'ebé fó benefísiu no dezenvolvimentu entre Xina no Áfrika, bazeia ba iha komprensaun ba malu ho objetivu ba progresu ba nasaun nian ne'ebé sei la muda. Vontade forte Xina no Áfrika hodi fahe dezafiu ne'ebé nasaun no enfrenta. Molok ne'e, durante iha tinan lima nia laran, kooperasaun entre nasaun Xina no Áfrika iha dezenvolvimentu ne'ebé di'ak ho parseria ho estratéjia foun entre Xina no Áfrika, ne'ebé profundu husi ekonomia no komérsiu to'o troka kultura, husi nivel governamentál to'o setór privadu. Bruxelas selebra loron moris eis-prezidente Áfrika do Sul, Nelson Mandela. Sidade Bruxelas selebra tinan 100 loron moris eis-prezidente Áfrika do Sul, Nelson Mandela, liuhusi serimónia inaugurasaun ba estátua Manneken Pis ne'ebé koñesida iha Bruxelas. Manneken Pis maka estátua eskultura bronze ki'ik ne'ebé reprezenta labarik oriundu no hatais roupa Nelson Mandela. So Brussels is participating in the Mandela Day because Entaun, Bruxelas partisipa iha loron Nelson Mandela, loron 18 fulan Jullu, liu ona tinan 100. Loron ne'ebé eis-prezidente Áfrika do Sul moris. Since Nelson Mandela, the former president of South Africa, was born. Roupa ne'ebé fó hatais estátua refere oferese husi governu Áfrika do Sul iha tinan 2004, hodi komemora tinan 10 halakon sistema apartheid ne'ebé Nelson Mandela ajuda halo negosiasaun hodi hetan Prémiu Nobel da Paz iha tinan 1993. To pay tribute to Nelson Mandela, today the bells were ringing at the cathedral. Atu fó omenajen ba Nelson Mandela, toka sinu iha Igreja Katedrál no Manneken Pis tau fantazia espesiál. Roupa ne'ebé entrega ba Manneken Pis wainhira nia tinan 10, wainhira hanoin apartheid la eziste ona iha Áfrika do Sul. Entaun, realmente, ami hakarak presta omenajen ba Nelson Mandela, nia hanesan prezidente Áfrika do Sul, liuhusi nia no tan nia termina apartheid. And thanks to him that apartheid has finished. Aleinde selebra aniversáriu eis-prezidente Áfrika do Sul ba tinan 100, toka mós sinu Igreja Katedrál no hananu inu nasionál Áfrika do Sul iha kapitál Béljika. Aleinde ne'e, nasaun besik 40 iha mundu selebra mós loron moris Nelson Mandela. Molok ne'e tinan 2010, Organizasaun Nasoins Unidas aprova loron 18 fulan Jullu nu'udar loron internasionál ba Nelson Mandela, ne'ebé mate iha tinan 2013. Tribunál Kolómbia halo julgamentu dahuluk ba eis-líder Forsa Armada Revolusionária Kolómbia. Eis-komandante Forsa Armada Revolusionária Kolómbia, ne'ebé lidera husi Rodrigo Londoño, tuir julgamentu iha tribunál relasiona ho konfrontu entre grupu Forsa Armada Revolusionária Kolómbia ho Estadu Kolómbia. Iha julgamentu ne'e, Rodrigo Londoño promete sei responsabiliza krime hotu ne'ebé akontese iha Kolómbia. Pedimos perdón a todas ellas. Haremos hasta lo imposible porque puedan conocer la verdad de lo ocurrido. Ami husu deskulpa ba vítima sira. Ami aseita simu responsabilidade no kontribui ho komunidade. Tanba insidente hanesan ne'e sei la akontese tan. Y haremos todo cuanto esté a nuestro alcance porque hechos de esta naturaleza jamás vuelvan a repetirse. Esta importante diligencia. Tribunál Judisiál ba Pás ne'ebé harii tuir akordu tinan 2016 kona-ba kriasaun pás entre Estadu Kolómbia no Forsa Armada Revolusionária, sei halo julgamentu ba krime hotu ne'ebé akontese, tuir keixa no akuzasaun hotu husi komunidade no Estadu Kolómbia. Iha audiénsia dahuluk ba eis-líder Forsa Armada Revolusionária Kolómbia, akompaña husi nia sekretária na'in-tolu. Son 8.000, más de 8.000 secuestros. Entonces, parte de lo que se establece. Kuaze sekuestru hamutuk 8.000, no sekuestru ne'e hanesan parte ida husi ema sira ne'ebé sai vítima husi konflitu ne'e. De personas que fueron víctimas es parte de la verdad que esperamos que surja, ¿sí? Iha tinan 2017, membru husi Forsa Armada Revolusionária Kolómbia kuaze 7.000 halo desmobilizasaun, no membru 4.600 halo aprezentasaun iha Tribunál Judisiál ba Pás. Iha audiénsia dahuluk ba eis-líder, populasaun Kolómbia hein katak liuhusi julgamentu ne'e bele lori sinál pozitivu hodi hetan sira-nia família ne'ebé sai vítima durante konflitu iha Kolómbia. Iha fatin hanesan, Prezidente foun Kolómbia, Iván Duque, ne'ebé tuir planu sei simu pose iha fulan Agostu, hodi troka Prezidente Juan Manuel Santos hateten, sei iha sentensa ne'ebé todan hasoru líder Forsa Armada Revolusionária Kolómbia, tuir lei Kolómbia. Militár Peru servisu hamutuk ho Estadu Kolómbia lansa operasaun anti-droga iha área fronteira. Estadu Peru lansa operasaun anti-droga iha floresta Peru, ne'ebé halo fronteira ho nasaun viziña hanesan Kolómbia no Ekuadór, iha ne'ebé autoridade fatin refere deklara ona katak líder husi Forsa Armada Revolusionária Kolómbia subar ba. Esta región de la selva peruana. Ami iha problema ho seguransa tanba mosu atake husi populasaun nasaun viziñu Kolómbia iha floresta hotu ne'ebé pertense ba Peru. Iha fronteira ho Putumayo no Kolómbia besik ba Ekuadór. Con Colombia y muy cerca con Ecuador. Iha operasaun anti-droga ne'e realiza tanba servisu hamutuk entre Polísia Militár Kolómbia ho Militár Peru. Iha operasaun ne'e detein ema 50, maioria sidadaun Kolómbia. De ayer se Horiseik deklara estadu emerjénsia iha fronteira hodi garantia intervensaun Polísia Militár iha fatin refere. Militar, policial. Prezidente Peru hateten, objetivu husi operasaun ne'e atu detein trafikante droga ne'ebé halo tranzasaun ilegál. Se ha hecho la intervención precisamente. Intervensaun Polísia Militár iha fatin refere efetivu tebes, hodi detein ema besik 50. Entre sira ne'ebé detein, maioria sidadaun Kolómbia ne'ebé envolve iha tráfiku droga. Prácticas ilícitas en el narcotráfico. Prezidente Peru hato'o deklarasaun ne'e ba jornalista sira, wainhira halo vizita iha provínsia Putumayo, Peru, hodi haree diretamente prosesu operasaun ne'e. Antes ne'e, Xefe Estadu Peru deklara estadu emerjénsia iha provínsia Putumayo durante loron 60. Komunidade provínsia Irian Jaya, Indonézia, oho lafaek 300 resin, tanba fó ameasa ba ema nia vida. Autoridade Papua Osidentál Indonézia hateten, populasaun Papua oho lafaek kuaze 300, tanba lafaek tata mate komunidade balun ne'ebé hela besik iha arredór hakiak lafaek, bainhira buka du'ut atu fó han bibi. Pada tanggal 13 Juli itu, 2018, ada masyarakat yang mencari. Iha loron 13 fulan Jullu, populasaun buka du'ut atu fó han bibi. Lakleur funsionáriu ne'ebé tau matan ba lafaek, rona ema hakilar no nia mós mai to'o iha fatin akontesimentu. Nia haree ema ne'e mate tanba lafaek mak tata. Lokasi di mana suara itu. Ternyata warga sudah digigit oleh buaya. Atividade oho lafaek ne'e realiza iha munisípiu Sorong, provínsia Papua Osidentál Indonézia. Informasaun husi Ajénsia Konservasaun Rekursu Naturál Papua Osidentál Indonézia haktuir, vítima ho idade 48 buka du'ut iha arredór hakiak lafaek, hodi fó han bibi ne'ebé nia hakiak no hetan atake husi lafaek. Tetapi tindakan spontan dari warga yang ada di seputaran. Akontesimentu ne'e espontáneu iha arredór hakiak lafaek, ami tenta hapara maibé sira kontinua. Buaya yang ada di penangkaran. Hafoin serimónia funerál ba vítima, populasaun iha fatin refere halo atake ba fatin hakiak lafaek, no oho lafaek ne'ebé hakiak iha fatin refere. Lebih bagus lagi, artinya kan sebenarnya kan binatang begini kan sebenarnya tidak bisa dipiara di sini. Ha'u hanoin ami hala'o loos, tanba espésie ne'e labele hakiak iha fatin ne'ebé populasaun hela ba, no bele hakiak dook husi fatin refere, atu nune'e populasaun sira bele seguru, no sira-nia animál sira bele livre. Kan di sini kan banyak masyarakat yang bertani, punya ternak. Ajénsia Konservasaun Rekursu Naturál ne'e reforsa katak, arredór ba hakiak lafaek ne'e hetan lisensa iha tinan 2013. Maibé entre reptíl ne'ebé hakiak iha fatin refere, balun la fó ameasa ba ema nia vida. Joven mane ida oho nia inan no labarik na'in-rua iha sidade Perth, Austrália. Polísia Austrália informa asasinatu ba vítima na'in-tolu iha sidade Perth, Austrália, xoke populasaun sira ne'ebé hela iha Austrália Osidentál, no lori impaktu negativu ba situasaun povu iha área ne'ebá. It's a crime that I know will send shock. Ne'e krime ida ne'ebé ha'u hateten no lori xoke boot ba populasaun sira iha Austrália Osidentál. The community of Western Australia. Suspeitu ho idade 19 kondenadu halo asasinatu ba nia inan ho idade 48, no joven feto ida ho idade 15, inklui labarik ida ho tinan 8 iha sidade Perth. A senior homicide. Ohin ofisiál investigasaun hateten mai ha'u, krime refere hanesan krime boot ne'ebé ita hasoru durante ne'e. Seen that he has ever been called. Iha fatin hanesan, Komisáriu Polísia Paul Steele hateten, nia ofisiál ida haktuir ba nia katak asasinatu refere hanesan krime boot liu ne'ebé nia hasoru. Komisáriu Polísia ne'e hatutan katak vítima na'in-tolu ho suspeitu hela hamutuk iha uma ida. Quite uncomfortable. Deskonfortavel tebes atu hela iha ne'e. Ha'u hela iha ne'e, no nunka haree asasinatu hanesan ne'e iha dalan. You feel like, "Well, let's get out," sort of thing. Hafoin akontesimentu, polísia to'o kedan iha fatin no hetan suspeitu nia inan ho labarik ki'ik mate fatin. Enkuantu joven feto ne'e, polísia transporta ba ospitál hodi halo tratamentu, maibé iha dalan vítima hakotu iis. Empreza medisina ida iha Brazil uza impresaun 3D hodi kria isin-lolon falsu. Teknolojia impresaun 3D halo diferensa boot ba kampu medisina husi empreza brazileira ne'ebé hanaran BioArctic. Empreza ne'e aproveita teknolojia impresaun 3D hodi prodús isin-lolon falsu. Diretór ezekutivu empreza ne'e hateten, maske agora mosu revolusaun industriál oioin, maibé nia fiar an katak impresaun 3D hanesan parte ida husi revolusaun ne'e. Marcos hateten, sira uza impresaun 3D hodi kria isin-lolon falsu, inklui membru artifisiál. A indústria 4.0 é um agregado de novas tecnologias. Uma delas, eu acredito ser a impressão 3D, que vai mudar desde a maneira como você faz uma cirurgia, que é o nosso caso, até a maneira como que você compra um produto. Eu acredito que no futuro, quando você vai comprar um produto, você não vai comprar numa loja e você vai comprar um brinquedo. Você vai comprar o arquivo daquele brinquedo e vai fazer a impressão na sua casa. BioArctic mós bele halo implante. Implante ba plaka kraniana ka kraniofasiál titanu ne'ebé imprime ba 3D hetan ona aprovasaun husi Food and Drug Administration, Estadus Unidus Amérika. Por enkuantu, modelu no implantes personalizadu nia folin karu liu, tanba ne'e sei la kobre ba seguru saúde husi nasaun balun. Maske karu, maibé Marques optimista katak sei iha futuru merkadu ba pesas korporais artifisiais ne'ebé nia prodús bazeia ba teknolojia 3D. E a impressão 3D ela vem para massificar a customização. Então eu acho que com o avanço da tecnologia 3D, com o avanço do tempo de impressão, o custo, eu tenho certeza que isso aqui vai se tornar um produto de massa. BioArctic harii iha tinan haat liubá husi joven empreendedór ho naran Felipe Marques. Liuhusi modelajen komputasionál bazeada ba imajen dijitalizada tomografia aksiál komputarizada, empreza BioArctic imprime modelu 3D tuir nesesidade órgaun pasiente nian. Uza modelu ne'e atu fasilita médiku hodi haree parte isin-lolon ne'ebé sira presiza opera durante prosesu sirurjia, no hodi deside nia prosedimentu hotu, inklui atu eskolla fatin ne'ebé loos hodi halo insizaun ka maneira di'ak hodi halo asesar órgaun antes realiza operasaun reál. Modelu ne'e mós bele uza ba fins edukasionais. Alunus bele utiliza modelu 3D hodi pratika operasoens, no mós iha software ne'ebé sai hanesan matadalan ba alunus hotu oinsá halo operasoens tuir kuantidade no fatin ne'ebé loos. Feto ida iha Estadus Unidus Amérika sai manán-na'in ba kompetisaun han taru, hafoin hambúrguer 27 durante minutu 10. In five, four, three, two, one, go! Inan husi oan na'in-haat ne'e kontinua defende nia títulu ba dala sia iha aniversáriu anuál independénsia Jet Burger ne'ebé realiza iha Washington DC. Feto tatuada husi Kalifórnia konkista vitória ne'e hafoin halakon nia adversáriu na'in-rua. Yeah, we try to travel around a little bit and Sin, ami presiza viajen uitoan no presiza buka tan konkursu ne'ebé di'ak, no mós iha hahán ne'ebé di'ak liu, ka bele mós hetan prémiu ne'ebé di'ak, inklui ema ruma ne'ebé di'ak. There are good prizes and good people. Manán-na'in daruak haktuir katak eventu tinan ne'e kapás tanba iha kompetisaun ne'ebé diferente ho tinan kotuk. I usually stack the burgers and I eat. Baibain ha'u rai burger iha ne'e. Ita hatene, kada vez ha'u han liu ida, maibé iha tinan ne'e, ha'u fiar an. Ha'u hanoin katak ha'u sei la rai tan burger. Ita tenke han burger ne'e to'o hotu. Tanba ne'e iha tinan ne'e ita presiza koko buat ne'ebé diferente. Ha'u sei lees burger ne'e ba rua, no ha'u sei han hanesan ne'e. Oh, I'm gonna rip the burger in half and stack it and eat it like that. Nune'e mós manán-na'in datoluk hateten, kompetisaun alimentár mundiál konsidera hanesan misturasaun entre desportu no kómiku. There's a mixture. Some people think it's a sport, some people think it's a joke. Iha mistura, ema balu hanoin katak ne'e desportu, no balu hanoin katak ne'e kómik. Maibé ha'u hanoin katak ne'e hanesan desportu. Tanba iha treinamentu no mós servisu. Sei iha movimentu eskurasaun fíziku no la di'ak ba ita-nia isin. Tanba ne'e ha'u hanoin katak ida-ne'e la diferente ho futeból, beisebol no basketeból. It's the day before the 4th. So we're here and we're USA proud and we're gonna eat some burgers. Kompetisaun anuál ne'e gastu orsamentu hamutuk dolar amerikanu 4000. Prémiu ne'ebé entrega ba manán-na'in dahuluk ho montante dolar amerikanu 1500, no dolar 850 ba manán-na'in daruak. Kompetisaun ida-ne'e realiza hodi komemora loron independénsia Estadus Unidus Amérika ba tinan 242. Molly Schuyler, ladies and gentlemen, taking home $1,500 courtesy of Zeeburger. Komunidade Koreia do Sul selebra Festivál Tahu anuál ba dala 21. Tahu hanesan identidade nasaun ne'e nian. Festivál anuál Tahu ba dala 21 ne'ebé realiza iha sidade Boryeong. Komunidade rihun resin ho haksolok haksoit tanba ba tahu ne'ebé prepara husi komisaun organizadora. Sidadaun estranjeiru ne'ebé partisipa iha eventu ne'e haktuir katak iha nia moris nia foin primeira vez partisipa iha festivál ida hanesan ne'e. So I've been in Korea for a year. This is my first time here. Ha'u hela iha Koreia tinan ida ona. Ha'u foin partisipa primeira vez, no ha'u foin mak sente eventu boot hanesan ne'e. Se ita hela iha Koreia, ita tenke partisipa iha Festivál Tahu. Ita sei iha momentu espetakulár. Best festival I've been to, hands down. Partisipante seluk hateten, nia deside partisipa iha festivál ne'e, tanba tahu ne'e di'ak ba saúde. 저 모두 진짜 처음 왔는데 이렇게 바로 Ha'u foin mak partisipa ba dahuluk. Ida-ne'e furak tebes tanba ha'u bele sente no kaer tahu. Ha'u mós rona katak tahu ne'e di'ak ba ita-nia isin. Ha'u sente furak liu tanba ha'u mai iha ne'e ho ha'u-nia doben. 좋은 것 같아요. 여자친구가 같이 와서 더 좋은 것 같아요. Entretantu, tuir autoridade lokál informa katak tahu mak entidade ne'ebé reprezenta sidade Boryeong. 보령 하면 모두, 모두 하면 보령입니다. Boryeong reprezenta tahu, no tahu reprezenta Boryeong. Festivál Tahu ba dala 21 hahú dezenvolvidu no ami prepara atu halo festivál ne'e koñesidu iha mundu. Liuhusi festivál ne'e sei halakon stress. 이 축제를 통해서 현장에 계신 많은 분들이 Tuir dadus iha tinan kotuk, festivál ne'e atrai ema millaun 5 resin, inklui ema estranjeiru hamutuk 622.000. Festivál ne'e sei hala'o durante fulan Jullu tinan ne'e. Apoiante pró-demokrasia rihun resin iha Hong Kong selebra loron mate ativista ba protestu pró-demokrasia liuhusi atividade tau ai-funan iha Monumentu Nasionál. Manifestante pró-demokrasia rihun resin halibur iha sidade Hong Kong no iha sede Konsellu Lejizlativu, objetivu atu hanoin hikas loron mate ativista Xina Liu Xiaobo. 从那个时候开始，从去年刘晓波去世开始。 Hahú momentu Liu Xiaobo nia mate, ami hanoin atu fó omenajen ba Liu Xiaobo, espesialmente mai ha'u ho ha'u-nia alunu sira, ameasa ditadura no Taiwan hanesan fatin ba luta ba liberdade no demokrasia durante tinan 30 nia laran, tanba ne'e ohin ami aprezenta eskultura ne'e. 取得了最大成就的地方。今天我们在这里。 Iha selebrasaun ne'e manifestante pró-demokrasia sunu lilin no to'o ai-funan iha monumentu. Although Liu Xiaobo has passed away, but I think he is still very much respected. Maske Liu Xiaobo mate ona, maibé ami hanoin presiza fó omenajen ba nia tan liuhusi nia espíritu no fiar ne'ebé hakerek iha karta 08, to'o ohin loron ema hotu sei fiar. Ne'e mak objetivu nasionál ne'ebé ita hotu alkansa. Still the goal, the national goal. Iha sidade Taipei, populasaun rihun resin halo inaugurasaun ba eskultura ne'ebé reprezenta Liu Xiaobo nia imajen, ho liafuan furak hanesan la iha inimigu. Inklui mós kadeira ne'ebé reprezenta Prémiu Nobel ne'ebé Xiaobo manán. Not fearful of Ami la ta'uk governu komunista atu buka tuir negósiu ne'ebé ami la aseita iha Hong Kong. Ami tenta halo buat hotu, bele harii liberdade ba espresaun, ko'alia ho konsiénsia no la iha governasaun ditatoriál. No ami defende espíritu Karta 08 no fiar katak Xina iha demokrasia. Loos duni katak vontade Hong Kong sei totalmente demokratizada no direitu bele eleisaun hodi hili nia reprezentante. Certainly become fully democratized and that the universal suffrage to elect the chief executive. Iha tinan 2009, Liu Xiaobo tama kadeia tanba insita subversaun no ajuda hakerek karta, inklui espalla proposta reforma pró-demokrasia, ne'ebé koñesida ho Karta 08, no sai ativista ba protestu pró-demokrasia dezde tinan 1989 iha sidade Pekin. Molok ne'e Estadu Xina alerta ba apoiante Liu Xiaobo atu labele selebra loron mate iha semana kotuk, tanba renova ba desendente liu xefe balun iha sidade ne'e. Ita kontinua notísia desportiva. Eis-prezidente Estadus Unidus Amérika Barack Obama hateten, vitória Fransa iha Kopa Mundiál nu'udar pontu referénsia hodi abrasa diversidade. Obama ko'alia hili hirak ne'e iha Joanesburgo, bainhira partisipa iha komemorasaun aniversáriu Nelson Mandela ba tinan 100. And it is a truth that is incompatible with Ne'e nu'udar lia-loos ne'ebé la kompativel ho kualkér forma diskriminasaun bazeia ba rasa, jéneru, ka orientasaun seksuál. Ida-ne'e lia-loos ne'ebé propózitu. Kuandu ita kaer liman, hakuak malu, konsidera hanesan benefísiu prátiku. Ida-ne'e akontese tanba sosiedade aproveita talentu joven nian hodi akumula ema hotu liuhusi sira-nia dezempeñu. Se bainhira imi dúvida, entaun husu took ba selesaun Fransa ne'ebé foin mak manán Kopa Mundiál, maibé mai ha'u, ema hirak ne'e nu'udar ema Fransa, sira ema Fransa. Because not all of those folks, not all of those folks look like Gauls to me, but they're French. Obama mós akresenta katak vitória Fransa iha Kopa Mundiál ajuda promove sentimentu unidade nasionál, tanba maioria jogadór ne'ebé hola parte ba selesaun Fransa mai husi jerasaun Áfrika ne'ebé ho kultura no klase sosiál diferente. Iha Kopa Mundiál tinan ne'e, Fransa reprezenta jogadór jerasaun Áfrika hamutuk 16. Aleinde Fransa, jerasaun Áfrika barak mós hola parte ba selesaun nasionál Portugal no Béljika. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro hateten, vitória Fransa iha Kopa Mundiál konsidera nu'udar vitória ba povu Áfrika. Así es la vida. Maduro ko'alia lia hirak ne'e bainhira partisipa iha serimónia governu ne'ebé realiza iha kapitál Caracas. Nia mós la dúvida hodi hateten katak Fransa manán Kopa Mundiál tinan 2018 tanba sakrifísiu husi migrante Áfrika ne'ebé hela iha Fransa. Tanba ne'e nia konsidera vitória ne'e nu'udar vitória ba povu Áfrika. De cómo uno de los mejores equipos que se ha visto en mundial alguno, el equipo de Francia. Ekipa Fransa mak manán, maibé ita haree sira hanesan ekipa Áfrika mak manán. Haree husi imigrante hirak ne'e ba iha Fransa. Hein katak Europa sei rona mensajen ida-ne'e nu'udar ekipa di'ak ne'ebé manán ona Kopa Mundiál. Fransa joga di'ak tebes, kampeaun mundiál hahú jornada ne'ebé impresionante no haree ba jogu finál kontra Kroásia sira mós domina. Kroásia nu'udar ekipa ne'ebé forte, maibé Fransa ne'ebé kompostu husi jogadór Áfrika ne'ebé imigra ba Fransa mak manán Kopa Mundiál ne'e hafoin liu tiha tinan 20. Y al pueblo de África que vive en Francia, en Europa. Maduro mós hateten, tempu to'o ona atu hapara rasializmu kontra sidadaun Áfrika iha Europa, inklui hapara diskriminasaun kontra imigrante. Nia sujere ba Fransa atu respeita sidadaun ne'ebé mai husi Súl, Áfrika no Amérika Latina. Husi totál jogadór Fransa 23 ne'ebé joga iha Kopa Mundiál, iha jogadór 16 nu'udar jerasaun Áfrika, hanesan Paul Pogba jerasaun husi Guiné, Kylian Mbappé raan husi Kamerun no Aljéria, Samuel Umtiti husi Kamerun, Blaise Matuidi husi Angola no Kongo, no Raphaël Varane husi Karibia. Maduro husu ba Fransa no mós nasaun hotu iha Uniaun Europeia atu respeita no tau konsiderasaun ba imigrante, tanba sira mak fó susesu ba Europa. Maioria jogadór migrante Áfrika hola parte ba ekipa boot iha Europa hanesan Fransa, Béljika no Portugal. Irlanda realiza Kopa Fair Play entre komunidade refujiadu ne'ebé hela iha nasaun ne'e. Kada tinan komunidade refujiadu ne'ebé hela iha Irlanda sempre realiza eventu ne'e iha tempu veraun, ho objetivu atu halibur refujiadu hirak ne'ebé halai husi zona konflitu, atu nune'e bele integra ho ambiente no sosiedade Irlanda. Refujiadu husi Síria ne'ebé partisipa iha eventu ne'e sente haksolok, tanba bele halo belun foun ho ema barak. Actually, football is bringing people together. Realidade futeból ne'e halibur ema hotu, bainhira ita joga bola hamutuk, iha hotu haksolok no ko'alia ba malu kona-ba ita-nia pasadu no mós tempu agora. The past and where we are now. Irlanda nu'udar fatin ne'ebé amigavel ba refujiadu, tanba iha nasaun ne'e la eziste rasismu. مرحبا، أنا اسمي نورس، من سوريا. Ha'u-nia naran Nauras. Ha'u husi Síria, agora ha'u hela iha Irlanda. Ho Maromak nia grasa buat hotu la'o di'ak. Komunidade Irlanda mesak di'ak de'it. Agradese ba Maromak tanba ha'u hela iha ne'e buat hotu la'o di'ak. La iha problema no ema hotu mesak respeitadór de'it. Sira la iha rasizmu kontra refujiadu, maibé sira ne'e ema respeitozu. كويس وما عنده أي عنصرية بالنسبة للاجئين، بالعكس عنده احترام زايد عن اللزوم للاجئين. Reprezentante dezenvolvimentu futeból Irlanda hateten, liuhusi futeból bele integra komunidade hotu ne'ebé mai husi klase no nasionalidade diferente. Football, I suppose it's such a global game that it Nu'udar jogu mundiál ne'ebé ideál hodi halo integrasaun. Asosiasaun Futeból Irlanda hola parte direta ba prosesu integrasaun husi ema hirak ne'ebé diferente nasionalidade ho ami-nia komunidade no ami-nia klube. Iha forma oioin ami bele ajuda, tanba ne'e ami prontu atu envolve. We can help in that regard. We're more than willing to get involved. Nune'e mós tuir refujiadu husi Sudaun Sul no Rohingya Myanmar hateten, liuhusi desportu ne'e atu hatudu ba mundu tomak katak sira mós sidadaun ne'ebé iha direitu hanesan ho ema seluk, maske diferente nasionalidade. Kampeonatu ne'e realiza iha sentru kapitál Dublin no atrai komunidade refujiadu husi mundu tomak ne'ebé hela iha Irlanda. Refujiadu hirak ne'e barak mak mai husi Síria, Sudaun Sul no Myanmar. Ekipa ne'ebé kompete iha eventu ne'e maka hanesan ekipa ne'ebé mai husi Sudaun Sul, komunidade refujiadu Rohingya husi Myanmar. Eventu ne'e realiza ona ba dala sia, tanba hetan tulun husi Organizasaun Nasoins Unidas no Desportu Kontra Rasizmu Irlanda. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.